Hi, is mis Saoirse. Agus inniu beag mé dhéanamh Iomadóir Baile. Tá sé an-simplí, agus is féidir le duine bit é seo a dhéanamh. Seo an méid atá ag taispeáil uait. Gá bhosca plastic acrúsáilta, ither, síalta, siamhas, tape, uisce. Beag mise ag úsáid sean bhosca faoin craire agus sean bhosca mushroom dóise. Cínta go bhfuil puil ag bun na boscaí anas go mbeidh an plánda ábalta in áú ag an bór agus dréanáil ag an bun. Cur bhór a chéile iad. Cur píosa tape ag bun na boscaí anas go bhainfidh siad le chéile. Cur ither leis agus bréan uisce. An sin, cur na síalta siamhas isteach. Agus sin é, nuair thosnú na síalta ag fás, agus nuair bheith an plánda ord is féidir le an bhór a bhaint den bhosca. Cumad súil ar de phlándí agus den cinnte go bhfuil siad sna conílacha cearta chun go mbeidh siad in ann fás.